Bonjour à tous, bienvenue dans 30 jours d'acting avec Actrice à Hollywood. Aujourd'hui, 8e jour de challenge de ces 30 jours d'acting. Félicitations d'être arrivé jusqu'ici. Alors aujourd'hui, on va avoir une activité qui s'intitule Jouer sans parler, parce que vous allez vous rendre compte que souvent quand on est acteur, il y a plein de choses qu'en fait on joue quand on ne parle pas, et c'est d'ailleurs ça qui est la principale qualité d'un bon acteur, c'est tout ce qu'il va jouer entre ses répliques, ses réactions, comment il se sent, qu'est-ce qui peut nous faire comprendre de ce qui se passe dans la scène, etc. Aussi c'est important pour vous, par exemple si vous allez commencer à tourner sur dans des endroits où il y a des écrans verts, du 360, etc. Parce que vous allez devoir recréer des univers et des choses qui n'existent pas. Donc parfois d'autres personnages et parfois juste l'environnement dans lequel vous trouvez. Donc tout de suite, mon challenge. Vous l'avez peut-être reconnu, c'est une courte scène que j'ai réinventée du film Braveheart. Si vous voulez avoir le lien qui va vers cette scène, vous pouvez le trouver dans la description. Et tout de suite, c'est à vous de faire votre challenge. Et si vous voulez après partager votre challenge avec toute la communauté d'actrices à Hollywood, eh bien il vous suffit d'envoyer votre lien, le lien vers votre vidéo à actriceahollywood@gmail.com. Vous pouvez aussi utiliser le hashtag 30 jours d'acting et actrice à Hollywood bien partout sur les réseaux sociaux pour partager avec tout le monde entier votre challenge. Voilà, moi je vous retrouve demain pour le jour suivant, et puis vous pouvez toujours mettre des likes à cette vidéo et souscrire et puis partager évidemment. Je vous fais plein de gros bisous et à demain.